Dali. There you go. Kana nga each na rose, adyo yung meaning. So, 24 reasons why you love you. Oh, that is so sweet. First, go. Sa first, Joey. First ako sila. First nga reason kay love man mo si Joshua. Murag, makakita mi sa pagkamining si pagka-ate pa. Second kay ate-ate ka na mo. Murag, kuan like kana taas kag age na mo pero murag mo sabay di ka na. You third, 1, 2, 3, go. Happy birthday, my queen! Ay, ayo. Kay maayo kay ta magbinjang moves. Kasi kitang tulo magtuyo. Ikaw. Kay you were always there to listen. Sunod kay Kay Amazona mo. ikaw ako ang big sister figure. Oh. Uy, nangabot na. Thank you. Video. Yes, she will love your kulot hair. Okay, and then PFG, Power Fat Girls Forever. Para bitaon ka ha. Fat gyapon ka. Sunod kay will love your butt. Sunod kay balita ka. Che. Sunod kay you never fail to make us laugh. Oh. Kasi sa buton kaya magkatawag yapon mi nimo. Dayon, you are the strongest person we know. Sunod kay reply tayo text. Natawag pa na gag. Sunod kay you are very pretty inside and out. Oh. Sunod kay we enjoy every second ka magtuyog ta. Oh. Wala na yun. Imong kinatawag kay di ko bagay sa imong naong. Sampol. Sunod kay you always amaze us with your intelligence. Ano? Kay responsible mong ka. Oh. Ikaw, Mika, pero Steve. Ang pinaka-importante. Importante. Ay, ako mani. Kay patugon mo mo sa inyo. Sunod kay Baka Kay guwapa man ka. Siyempre, liwat na mo. Last para sa ako. Walay reason. We just love you. para na ako. We love you just the way you are. Don't ever change. Happy birthday, Shane! Mana? Ay, uy, dali. Oh, guys. Happy birthday, Shane! Ikaw, Jace. Di pa for kiss. Unya na. Kaya video na ako. Pwede na i-pause? Pwede na i-stop?